would like to hear why is my sister so brutally burned. Ungcwatywe namhlanje uLerato Mohlame oneminyaka engama-36 ubudala nosweleke ngethuba kuqhambuka umlilo kwisibhedlele iGeorge Mukhari. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Usapho lukaLerato Mohlame luthi lusafuna impendulo malunga nendlela ebhubhe ngayo intombi yalo. uMohlame nobekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje wasweleka kumlilo waqhambuka kwicandelo labagula ngengqondo kwisibhedlele iGeorge Mukhari ePitoli kule nyanga iphelileyo. Bekungomhla wama-24 kuJuni ngethuba isebe lezempilo eRhawutini lipapasha ingxelo yokusweleka kowasetyhini nobesisigulane kwicandelo labagula ngengqondo emva kokuqhambuka komlilo kwicandelo labagula ngengqondo kwisibhedlele iGeorge Mukhari. Eso sigulane yayinguLerato Mohlame nobeneminyaka engama-35 ubudala nowayengumphathi kwikhaya labagcina abantu abadala. Wangeniswa isibhedlele ngomhla wama-20 kuJuni kulo nyaka. Kodwa emva kweentsuku nje ezine wasweleka. I would like to hear why is my sister so brutally burned that even as the family, she couldn't even sleep at home yesterday because the way she is, no one can even see her. Even her own kids cannot see their mother for the last time because she's brutally burned. Namhlanje usapho lwakwaMohlame luthe ndlelantle okokugqibela kwibandla laseSt Peters eGarankuwa phambi kokubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela kumadlaka aseZandfontein. Abazili bathi badinga impendulo ngesi sehlo. The kids are not coping. The kids are always talking about their mother. They're even crying, especially the girl. She always cries at night. Unyana kaMohlame uthe wavalelisa kunina ngeculo. Isebe lezempilo eGauteng belikade lizibophelele kuphando ngesi sehlo. Amagosa athi emva koko aye acele isisiganeko kwisebe lezabasebenzi baphinda bachaza ukuba ngokwemigaqo yokhuseleko emsebenzini banyanzelekile ukuba bangaphandi nje kuphela kodwa babhale ingxelo. We must go to the CEO and say they must with immediate effect suspend those who were on duty. Usapho lwakwaMohlame luthi lusazama ukwamkela ukubhubha kukaLerato kodwa bathi kuza kuba nzima oko nanjengoko besazama ukufumana impendulo. Nangona kunjalo uphando lwamapolisa lusaqhuba. Umasipala Mbaxa iNelson Mandela Bay ngoku ukwindawo yethoba kuluhlu lweendawo ezinobungozi kwihlabathi. Ulwaphulo-mthetho luphenjelo lwangamaqela emigulukudu lusube imiphefumlo yabantu abangaphaya kwe-180 kule minyaka mibini idlulileyo kwi-Northern Areas kuphela. Abahlali baphila phantsi koloyiko kwaye abantwana ngaba bangamaxhoba okuchanwa ziimbumbulu bezingajongiswanga kubo. Ukwanda kolwaphulo-mthetho kumasipala Mbaxa iNelson Mandela Bay eGqeberha eMpuma Koloni kushiya uninzi lwamaxhoba luxheleke emphefumlweni kuba aphulukana namalungu eentsapho zawo mihla le ingakumbi kwi-Northern Areas. Kwisiganeko sakutshanje kudutyulwe kwabulawa abantu abahlanu kwisithuba nje seentsuku ezintlanu. Unobangela woludubulwano kubangwa umhlaba wokuthengisa iziyobisi. Owasetyhini oshiywe liqabane lakhe uthi inxeba lakhe linzulu. The Sunday when I found out, it was on Facebook, where I saw a post of a city golf, a blue city golf in extension 29 with 3 occupants shot inside. His niece found me and she said, Raisa, are you okay? So I'm like, yeah, I'm fine. I'm just getting Torik ready and stuff. Then she says, Thurston was shot. You need to go say your goodbyes to him because we can't find the bullet in his head. Uthi kunzima ngoku ukuhamba ngokukhululekileyo kwesi sixeko kuba abakhuselekanga. But like for us, we used to walk freely around. Like we knew there's shootings and things, but it was always gang related, like gangsters shooting gangsters and not people that just take out random people, you know. Umzali oshiwe ngunyana wakhe uthi le imeko ibuhlungu kakhulu. I don't think a mother can put the feeling in words, really.
it's terrible. But the way he died, I really say as a mother, he didn't deserve that way. Ukanti owayesakuba yinkokheli yeqela lemigulukudu nocele ungavezwa kumabonakude uthi waqala esemncinci ukuba kwiqela lonqevu kwaye umama wakhe wayazi loo nto sele engene nzulu. When she found out I was already deep in it, and she like trying getting me out, so I was already stabbing people. Those years were some guns, and I used to like shoot other guys, our enemies. Ukanti ngokwengxelo uninzi lonqevu lubangelwa kukukhulela endlaleni baqala beselula kube nzima ukuphuma sele umntu emdala. Nangona umphathiswa omtsha wokuhlaliswa koluntu kwiphondo laseGauteng uTasneem Mutara eqinisekisa ngelithi uzawukhokelisa phambili umba wokwakhiwa kwezindlu kweli phondo, kodwa uqina umnqwazi kubahlali kwindawo yogobityholo eLenasia ukuba iyakutshintsha imeko enzima abahlala phantsi kwayo. Ngokweenkcukacha amanani zamva nje zesebe lokuhlaliswa koluntu, ziyi-4,297 iindawo zogobityholo kuMzantsi Afrika uphela, neyinto umphathiswa wezokuhlaliswa koluntu kwiphondo laseGauteng uTasneem Mutara athi uza kuzama ukugqubisana nayo kweli phondo ngokukhawuleza. Uthi uza kunceda kuqala abo bafikelelayo ukuthenga izindlu nabakulungeleyo ukufumana inkxaso yokuthenga izindlu ukuze kucuthwe inani lendawo zogobityholo eGauteng. I would like a situation where we eradicate informal settlements. So that really means getting to understand who are residing in the informal settlements, work with other authorities, ourselves to be able to allocate those who qualify for housing. But really, those that don't qualify for the RDP houses, look at how we support them for other social housing opportunities. Uthi amatyotyombe akhiwe kule ngingqi yaseLenasia abeka ubomi babantu emngciphekweni. A lot of these informal settlements are built on land that is unsuitable for human habitation. It is a risk for, it becomes a risk for other crises that we're trying to avert. Some of them are built on spaces, for instance, on Transnet lines, on underground gas pipes, on, those are high risk areas. Ukanti zimalunga na54 iihostele eziphantsi kolawulo loomasipala abohlukeneyo kwiphondo laseGauteng. Umphathiswa Mutara uthi iihostele ezizakuqwalaselwa kuqala ziquka iAlex neMamelodi nezihlala abantu ababhinqileyo. We're going to focus, for instance, on the women's hostel that's in Alex, another hostel in Alex, the Mamelodi hostel. We'll also look at 3 other hostels that are possibly in the worst shape, so that we can really make a meaningful impact. I don't have confidence because what I see, they are playing party politics. The issue of housing, it does not need a person to belong to any political party. It just needs a working government. I mean, since maybe in 5 years to 7 years or 6 years, ayikho emehluko. Basipromisa ama-toilet for mahala namanje, igezi for mahala namanje. Abahlali balelokishi yaseLenasia nekumazantsi eRhawuti bathi abanalo ithemba lokuba umphathiswa usanda kungena uzawuzisa utshintsho kwimeko abaphila phantsi kwayo. Lothuse uMzantsi Afrika uphela ushicilelo lwevidiyo ethendi kumaqongo nxibelelwano nalapho kubonakala umzukulwana ebetha umakhulu wakhe uLuvo Gqaza noneminyaka eli-19 uye wabanjwa emva kokuthi ndikwa le vidiyo. Ukanti oonontlalontle banikezela ngenkonzo esimahla kumakhulu kwayilungu lombutho e-Age in Action Social Work lithi xesha elininzi ukuhlaselwa kwenkondekazi kunento yokwenza nemali yazo yenkamnkam. Oonontlalontle banikezela ngenkxaso yasemphefumlweni kumakhulu waseKraaifontein nobethwe ngumzukulwana wakhe. uLuvo Gqaza noneminyaka eli-19 uye wabanjwa ngamapolisa emva kokuba ebonwe ebetha umakhulu kwividiyo ethendi kumakhasi ezonxibelelwano. Ubekwa amatyala okuhlasela ngeenjongo zokwenzakalisa umakhulu emzimbeni. Our people cannot afford psychologists and psychologists to pay for trauma and things. So what we do in these cases where people are traumatized, we do connect because, we're not on an island. We connect with all our resources. So we will connect with the local church or her place of worship
and find out if there is counseling available for her when she is released. But also find out from her and the family what support we can offer them, what is it that they need from us. Ukanti uhlaselo oluninzi oluhlasela abantu abadala kwesi sixeko lubangelwa imali yabo yesibonelelo sikarhulumente. You will see even in this story, the SASSA grant was the trigger. People are going for a senior SASSA grant all the time. That amount is allocated by government just for one person, not to sustain a household, not for school fees and school shoes and everything else that goes with it. It's just, that amount is just sufficient for one person alone. And unfortunately, many seniors are having to share their pension money with the whole family, sustaining households of 5 to 6 people, if it's not more. Ugqaza uselugcinweni labapolisa kwaye umakhulu wakhe akafuni ukuba afumane bail. Xa sijonga kwiindaba zelizwekazi Afrika, umongameli waseKenya uWilliam Ruto uthabathe isigqibo sokunciphisa inani labasebenzi bakarhulumente kwii-ofisi eziliqela kulandela urhoxiso ukunyusa irhafu okudale isangqwe soqhankqalazo olunobundlobongela. OkaRuto uthi isigqibo sakhe silandela ukuqwalasela ukuba urhulumente unenkcitho mali egqithisileyo ebangela ukuba eli lizwe lintyumpantyumpeke ematyaleni emali-mboleko. Linani elivisayo lamasebe karhulumente avaliweyo ngumongameli William Ruto kwilizwe laseKenya kwinto athe iza kuba likhubalo lokulondoloza imali elinganiselwa kwi-177 billion shillings kwanokuthintela inkcitho-mali kwizinto ezingabalulekanga. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Nakubeni kunjalo ugqirha Jason Musyoka wophuhliso loqoqosho uthi esi sigqibo sokuchithwa kwamasebe athile kuza kudala isangqwe kuhanjiso lwenkonzo. There are those other minor cuts, but the major one was the cutting of 47 corporations. That is going to affect, Hugo, in a way, delivery of services. It's a quid pro quo. It's where you're cutting, expenditure on one side, but on the other, you really are looking at the fact that you are no longer able to deliver some of the services delivered by these parastatals. Ukanti abemi bela lizwe bamemelela ukuba umongameli Ruto ashiye esikhundleni sobongameli. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Osikakhuleke kuwe mamqwathi noncuthu kudeska yenu yendaba nobisi nawe mbukelo mekhandi kwamkele bethuna eqongeni lami leMozulu mna ngegama ndikuThabile Makhaphela uba uthe unansi kaloku bethuna iMozulu esawuthi ke bukelo wami sivule ngokuphawula ngokubanzi kaloku iziganeko zethu zemvula imimoya ukutshisa kwela kanje kumzantsi Afrika kuphela nokumeko pha imandundu kakhulu phaya kwelapho lasiphathela kaloku kuyabanda pha kwaBhofotho ngexesha lasekuseni futhi bevusa kaloku zezo mvula zika 9 degrees baqhubeke nemini yabo futhi ngo13 degrees kuyabanda futhi pha koFred ngalo futhi kwasekuseni futhi ngala 9 degrees obandayo qabaqaba nje ngamafa amaqondo wakho ke mbukelo wami aphansi naphezulu sivule pha kaloku phaya empuma koloni njengapha kokalato kwephaya bevuka ngeqanda pha ngexesha lasekuseni futhi baqhube nosuku lwabo kusabanda kusanetha futhi ngayela 18 degrees phangu kuhlwa futhi sithi chuke bukele khaya jonga lokho embindi lapha eSouth Africa futhi kuyabanda kakhulu phaya eFreystata njengapha koFrankfurt anciphile amaqondo okuchisa afika lapha lokho ko -1 nazo ke bukele khona izamvula sabeko kakhulu phaya ngo18 degrees kubanda futhi eVelkom ko -1 kanti imozulu phaya ePhondo laseNtshona Koloni ngomso njengapha lokho eGeorge kwimpuma yaphaya eKapa kuyabanda kakhulu njengapha lokho 10 degrees zindudumo zimvula ko13 degrees phaya ebusuku
ukanti yona ke imozulu phaya ephondweni kuse-Northern Cape ngomso kuyabanda phaya kumazantsi welaphondo Sutherland phaya umzekelo ukubanda kakhulu futhi anciphele amaqondo phaya ngaphaya kweqanda ifika lapho ku-3 okhatshwa nayo umbukeli wam zezomvula kakhulu phaa ngexesha lasekuseni futhi kodwa yona imozulu phaya ephondweni lase-Northwest ngomso Moruland phaya neziphaluka kuyabanda kakhulu futhi ngu-1 phaya bayisonga imini qabaqaba njengamafu ngamashumi 20 umbukeli wam akhatshwe sesasithathu kanti imozulu apho sikhoyo kuse-Gauteng bethele kuyabanda kakhulu phaya koKaltelvin ekuseni futhi bevuswa ngu-1 itshintshe ke la mozulu futhi livelela ngakamandi phaa noxa kukhona umoya wenkwankca yasebusika ku-20 degrees ebusuku sinyuke ebukele ekhaya sijoke phaya ephondweni lethu eliphezulu phaya eLimpopo Thohoyandou ekuseni phaya ngesasithandathu likhona limandi futhi langaphana khona nomoya phaya ebusuku ngamashumi 20 nje embukeli wam akhatshwe seso sixhenxe masehle njalo shuke phaya ephondweni lasempumalanga ngomso Middleburg kusabanda phaya ekuseni ngesithathu kodwa ke mbukele phela kuyatshisa kamandi phaya futhi ngokuhlwa ngelashumi nje likhatshwa kaloku sisithoba nje siphole kamandi kuyabanda esikhukhuza ngeqanda phaya ekuseni kanti ke xa sivala sisonga imozulu yethu phaya KwaZulu Natal ephongola phaya ekuseni futhi ku-6 degrees kuyatshisa phaya emini kamandi nje noxa ke kubanda phaya ebusuku ngamashumi 20 nje mbukeli wam azakhatshwe sisithoba mna ngithatha kangaka xesha limyowe